Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorár sámne Suratut Touba 119 nombor onorár sámne mui boyan goijjílum. Añára báiyain ókkol foriyadde accíl ki, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó mumin ókkol, tuáñra Allar tokwa ektiyar goró, ar sócca wala ókkolor sáte ói dógoi. Mani zitara Allar kitabore manedde asé híinor fúañti ói dógoi. Yani, آمنوا كما آمن الناس فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Nofs híbar dilan, sadiqinor fúañti ói dógoi. Íbar tofsil, gura tofsil onorár sámne mui boyan goijjílum. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ما كان لأهل المدينة, Modinar bacindá buli, ziyán Modina asé, í Modina, Allar nobi Modinar mazé accíl. Modinar bacindá buli jaiz nái. Modinar atefacé ziín Arabi ókkol asé, iínolla hoóre jaiz nái. أن يتخلفوا عن رسول الله, Allar Rosulor fisé boói tákon. Allar Rosul jihadot giyé, tuáñra ki boói tákon ki nái? Jaiz nái. ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. Tará nofs ókkole, tará nofs ókkolore Allar nobir nofsóttu ibára torji donnán ki nái? Jaiz nái. Allar nobi jihadot zar, tará no zaibó. Allar nobiye de honó ekkán ham goré yíanor mazé tará fissúa tái zaibó goi. Allar nobir nofsóttu ibára tarár nofsóre torji donnán, híano jaiz nái. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله. Yían etollá hí tarár hañsé honó tirec no foóñsibó, honó duk no foóñsibó, Allar rastar mazé honó búk no foóñsibó. ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار. Honó zaga tai no goríbou, ziyánor mazé gelé kafer ókkolore guccá derare híllan zaga tai no goríbou. ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. Illa tarálla buli yíanor mukabelar mazé, mani tirec foóñsileyó Allaye amole sóale lekí dibou. Tarfore ki híllan duk foóñsileyó Allaye amole sóale lekí dibou. Híllan Allar rastar mazé niliyadde taráttun búk accíl óito gelé, í yíanor mazé Allaye amole sóale lekí dibou. Ar honó zagar mazé tai no goríbou, ziyánor zoriya kafer ókkolore guccá delare híllan zaga tai no goríbou, illa Allaye tarálla buli ki goríbou? Amole sóale lekí dibou. Sóiya, amole sóale honnún? Mane Allaye ziyánor mazé Allaye hókum diyé, híyan gorónnanore. Allaye ze ham goríbolla hoiyé híyan gorónnanore amole sóale, eslar amol. Ziyánor zoriya tuñí dase koumor bútore eslah aníbolla, fosadore hótom goríbolla. Amole sóale hí tarálla buli lekí dibou, yíanor mukabela. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Hámaha Allaye muhsinin ókkolor ujorotore ki no goríbou? Zaya no goríbou. Zitara bálai gorí asé, iínor ajorore, iínor bálaire Allaye zaya no goríbou, borbad no goríbou. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Tará honó súro hórca nogoríbou, ar boro hórca yó nogoríbou. Allar rastar modde hórca goríballa hókum goijjé. Allar nobir maiddome ayat lame goríyadde, "قل أنفقوا", hórca goríballa hoór. Í hórca no, súñro hórca no goríbo, boro hórca no goríbo. "ولا يقطعون واديا", honó wadi tai no goríbo, honó wadi, honó fara tai no goríbo. Laide goríballa zar ekkán fara fare za forer. "إلا كتب لهم", yani "كتب لهم به عمل صالح". Tarálla bóli, yiánor mukabelar modde tarálla bóli amole saleh lekí diya zaibo. "ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون". Táke Allaye taráre, tará ziín bála amol ókkol gorér, iínor Allah subhanahu wa taala híinoré bodola dibo zorur. Tóile báiyain ókkol, onorá soón. Ehón Rosúlor etteba ki? Allaye ayat de pura Surat Toubar kúlasare boyan gorér. Modinar bacindalla yó jaiz nái, Modinar ateface ziín asé, iínolla yó, Arabi ókkol iínolla yó jaiz nái. Allar nobiye Allar torofottún ayat aniyadde jihador elan goijjé, "انفروا خفافا وثقالا". Hoóiye, tarfore fisé tái zon jaiz nái. Ar nizor nofsottí bara, híbar nofsottí bara, hí tarár nofsore torji don jaiz nái. "ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله". Yián etollá tarár hañsé honó tirec no foóñse, honó dukko no foóñse, Allar rastar modde honó búk no foóñsibo. Tuñí jihadolla noilló, tuáñttí fanir tirec laiggé, tuáñttí honó ekkán modde duk faiyó, toklif foóñsise, óran óiyo tuñí. Yáto Allar rastar modde noillé re, tuáñttí búk aigiyói, háibolla kissú nái. "ولا يطئون موطئا يغيظ الكفار". Illan zaga tai no goró, ziyánot zele kaferottú guccá dela. Illan zaga tai no goró, "ولا ينالون من عدو نيلا". Honó ducmon, ducmonottún honó kissú no foóñsibo, illa tarálla bóli yiánor mukabelar modde Allaye amole saleh lekí dibo. Yiánor modde Allaye amole saleh tarálla lekí dibo. "إن الله لا يضيع أجر المحسنين". Tóile báiyain ókkol, Allaye ze hammán onoré ki goijjé, hókum goijjé Kuranor maiddome, Rosúle yó ham híanoré hókum gorér, hían goillé onottún ki ze aiyé duk foóñser, tirec foóñser, tarfore ki hílla búk foóñser, onoré ki lekí der, yiánor mukabelar modde bála amol ekkán lekí der onollá. Tarfore Allaye hoódde hí, "ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم". Honó súñro hórca no goríbo, boro hórca no goríbo, honó wadi tai no goríbo, illa tarálla bóli amole saleh lekí diya zaibo. "ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون". Táke Allah subhanahu wa taala hí taráre ziín tará bála amol ókkol gorér, híinoré ki gorá zaibo? Bodola diya zaibo. Tóile báiyain ókkol, amole saleh honnún bonedde, bála amol honnún bonedde, ziín Allar torofottún Allaye nobir maiddome í Kuran ibár modde hókum diyé, iín óilde amole saleh. Ar horókkune manúic híinor zoriya tará sóab ókkol der. Subhanallah boille eto fozilot, la ilaha illallah boille eto fozilot, báiyain ókkol, híin amole saleh no, kiyá Allaye no hoór hétallá. Añára Allar gulam, Allar gulam óidde óite Allaye zeén hókum goijjé héen héen gorí anottí zaidde óite gele Allah subhanahu wa taala hílla bicí bicí amol goríya manúic ókkol hailla kiyamotor moidanor modde zaibóre, tará ki híinor zoriya honó no faibo, bolke taráre jahannamot goli dibo. عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Amol goitté goitté óran ói giyói, tará zoledde oinor modde golibói tará. Tóile amol hían hoddán ówa foribó, Allaye hoiyé húnlam ówa foribó, Allaye ze torika loi goríbolla hoiyé hí torika loi ówa foribó. Ódde óite gele Allah subhanahu wa taala tuáñre amole saleh ki gorí dibóre? Lekí dibóre. Tarfore de Allah aró só onorá bicí ayat ókkolor modde ódore aiccé, den nihi só. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. Rosúlor etteba hon zagar modde? Zeén niki ittijahal kiblar mutaallik aiccé, zettór mazé Modinar mazé Allar nobire mosjidor mazé ki goittó no de? ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. Utattú ibára boro zalem honnúa óit fare? Ze hóre Allar mosjidor mazé Allar nam zikir gorónottún rukér, hítattú ibára duniyar mazé boro zalem ar honíkka nái. Tarfore ki, tarálla bóli jaiz no accíl, illa mosjid híyanor mazé dore dore gorá foittó. Híllan zagar mazé aró mosjidor mazé Allar zikir gorónottún, Allar kitab ibár hotá hoónottún maincóre rukér. Tarfore híyanor zoriya forottú Allah subhanahu wa taalar torfóttun hókum aiccé de ki, ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. Tui zikká moshrik mogrib zikká mone hoó ikká ki goró, tui cehera goró, Allah híkka razi héen goiyé de. Tarfore gorónor fore forottú diyadde Allah subhanahu wa taala taráre Allaye hoódde, وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. Ó kibla yián gorí no dom mui ziyánor fore tui accílot, إلا لنعلم من يتبع الرسول. Taáke aññí zani loibólla honnúa Rosulor etteba gorér, Rosule mani jehete kibla goríbolla onoráre ittijahal kiblalla hókum goré. Híyanor mazé honnúa Rosulor fise soler yián saibólla. ممن ينقلب على عقبيه, honnúa Rosule hoiyé de híyanottún, ittijah kibla goríbolla hoiyé de híyanottún honnúa firi zargói saibólla. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. Yián fore bicí bári óibo. Mani ekkán jehattú arekkán jehar mazé bodoli zon, yián óile bicí bári óibo. Illa zitaráre Allaye hedayet goijjé, hítaralla bári no foré. وما كان الله ليضيع إيمانكم. Allaye tuáñrar imanoré borbad no goríbo. إن الله بالناس لرءوف رحيم. Allah óile ki manúic ókkolor fúañti bicí meherban, bicí ador wala. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Zettór mazé moshrik edde mogribor torof goríbolla Allar nobiye barbar asmanor torof sar. Allah subhanahu wa taala tarfore híbare ki hoór? Tui tor ceherare hoóre asmanor mazé ulot fulot goródde aññí hínoré dekír. فلنولينك قبلة ترضاها. Tui ki gor? Tor ceherare hoóre illa ekkán kiblar torof gorí zorur mui firi dim be, ziyán loi tui razi ói zibi goi. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Tor ceherare hoóre Mosjide Haramor torof gor. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Zikká óibo, zere óibo goi tuáñrar cehera híkka goró. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. Hámaha ahale kitab ókkole hoóre i hotá zani loibo de ki, ibá óile hítarar Robor torofottú hók de yián zani loibo. وما الله بغافل عما يعملون. Allah óile ítara ziín amol goré híinottún ki no, ítara gofolotor mazé no. Tóile báiyain ókkol, kibla aiccé de ki Allaye ze hammán nobire hókum goijjé, nobiye koumore batar, ei híyanor mazé de, yáni kitabor etteba, kitabor mazé ze ayat ókkol aiccé, ze hókum ókkol aiccé, yíanor etteba óile ki re, Rosulor etteba. Zeénni Allah subhanahu wa taala aró ayator mazé, وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Mui honó rosul no di faram illa Allar hókum loi etaat gorá zaibo rosul híbar. Zirukkún rosul duniyar mazé aiccé, híba Allar torofottún hotá hoódde óito gele híbar etaat gorá zaibo. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم. Ítara zodi nizor nofsore zulum goijjé, zulum gorónor baade جاءوك, tor hañsé aiccé óito gele, tará rosulor etteba no goré, etteba no gorí edde, í zulum yián gorí edde tor hañsé arekbar aiccé óito gele, tará aiyédde yíanottú touba goríbolla sar, hotá mani, فاستغفروا الله, Allattú zodi se maf saádde óito gele, واستغفر لهم الرسول, tarálla rosule zodi se maf saádde óito gele, لوجدوا الله توابا رحيما, Allare bicí hoóre touba kobul goríya, bicí ador goríya faibo tará. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Tor Robor kosom gorí hoómodde, ítara muúmen no bonibo, zetókkon bola tuáñre fáisel no mane. Zi honá فيما شجر بينهم, tuáñrar dormiyan mazé ekkán ektelaf soillé, ektelaf yíanor mazé zetókkon bola tuáñre fáisel no mane, tuáñre fáisela goríya, tuñí fáisela ziyán goijjó, yíanor mazé fáisel no mane, Hétokkón bóla itará tor Robor kosóm gorí hoódde itará muúmen noóibo. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Fír hí tarár nofsór maze horé, ziyán tui fáisala goijjós, yíanor maze honókkán ocúda no faa foribó. ويسلموا تسليما, hár etebare selendar ói zadde óito gele, í fáisala yíanoré mani lodde óito gele, toóu tor Robor kosóm gorí hoódde ki bonibóre? Itará muúmen bonibóre. Tóile báiyain ókkol só, Rosúle fáisala goijjé, Rosúlor fáisala yían no manedde óito gele itará kafer. Ehón Rosúlor fáisalare manibólla buli muúmen ókkolore ki gorér? Hókum gorér, hámaha mani loibólla. Ar tarfore Rosúlor ódore hílla aiccé dé ki, Rosúlore ki gorá foribó? Rosúlottún Allar kitab ibálla fáisala gorá foribó. وأن احكم بينهم بما أنزل الله. Hílla, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. Mi tottóre kitab ibá di fariyónge, take manúic ókkolor dormiyanor maze toré zillan dekái diyé híllan gorí horé ki goríballai? Fáisala goríballai. Toré zillan dekái diyé híllan fáisala goríballai. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore ayat ibár maze ki hoó, Suratun Nisa, ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه. Zodi cími tarár fore tuáñrar nofsóre kotol goró, yáto tuáñrar decóttun baáir zogói, yián zodi cími lekí ditum, foroz gorí ditum, Rosúlor fáisala no maner yiánor maze tará no goittó. إلا قليل منهم, magari tarár bútottun bicí hom maincé. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به, zodi cé itará goittó buli ziyánor sáte waaz gorá giyé yián zodi cé goittó, لكان خيرا لهم, tarálla bicí bála óito, وأشد تثبيتا, sabet kodomi etebare bicí bála óito. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما, mi híyottor maze añár torfóttun bicí doóñr ujorot ditum. ولهديناهم صراطا مستقيما, mi hí taráre sída rastar torof mi ki goittúm? Hédayot goittúm. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ze horé Allar etaat goríbo, Allar Rosúlor etaat goríbo, mi horé itaráre utaror mati gorí dim, ziínor fore Allaye neemot diyé, nobi ókkol, siddikin, cuhada, salihin, híinor mati gorí dim. Tóile Allar Rosúle ziyán fáisala goijjé, onorá Kuranor maiddome ziyán fáisala goijjé, onorá híyan dóri cé manódde óito gele, Allah subhanahu wa ta'ala í manúic iínoré utaror mati gorí dibo, ziínore Allaye ki goijjé? Ziínor fore Allaye neemot diyé, ín nobi ókkol, siddikin, cuhada, salihin. وحسن أولئك رفيقا, yián itará óilde ki bála dustó. Ó báiyain ókkol, onorá Rosúlor mati, cuhadar mati, siddikinor mati, salihinor mati dóri cé onorá hácor óibolla sódde óito gele onorátte ki gorá foribó? Allar Rosúle Allar torfóttu diba kitab aníyadde ki goijjé, fáisala goijjé, ibálla fáisala gorá foribó. Lekin aijja musolman dawa gorér, húnibolla fúra toiyar nái. ذلك الفضل من الله, yián óilde Allar torfóttun ekkán doóñr fozol. وكفى بالله عليما, Allah óilde zanon etebare kafi. Allah subhanahu wa ta'ala aró uggwá ayat maze, yáni Rosúlor etteba goron mani, Rosúle Allar torfóttu, ehón to Rosúlore añára lag no fai, Rosúle fáisala goijjé re, Kuran le fáisala goijjé, tóile añárattu ki gorá forer? Í Kuran ibáye mani lowa foredde. Tóile báiyain ókkol, den aró ayat maze Allah subhanahu, Suratu Ódore Nisa maze ki hoiyé, إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Añí tuáñr torof wohí goijjí, zillan horé Nuhor torof wohí goijjí, ar yar baade nobi ókkolor torof wohí goijjí, وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Añí híllan horé Ibrahimor torof mi wohí goijjóm, Ismailor torof, Ishakor torof, Yakubor torof, Asbator torof, Isar torof, Ayyubor torof, Yunus, Harun, Sulaiman. Ín beggúnor torof añí wohí goijjí de. Zillan tuáñr torof wohí goijjí, iínor torof añí wohí goijjí de. وآتينا داود زبورا. Añí Daudore Zobur di, ورسلا قد قصصناهم عليك. Horókkun Rosúlor kissá mi tuáñr fore boyan goijjóm, من قبل, yar age, ورسلا لم نقصصهم عليك. Ar horókkun Rosúlor kissá mi tuáñr fore boyan no goróm, وكلم الله موسى تكليما. Allaye Musa loi horé hotá hoiyé, رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Rosúl ókkolore mi mubaccer banai di fariyum, mi bacarot doiya banai di fariyum, dolla goiya banai di fariyum, take manúic ókkolólla Allar fore Rosúlor baade honó ekkán hujjot baki no táke moton. Rosúl aiyé de zettót maze ayatin boyan gorí dibo. Tarfore ar koumor fore, maincór fore honó ekkán húijjot baki, ya Allah, tui añárar hañsé, لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك. Tui añárar torof rosúl kiyá no dibar, tor ayator etteba, ونكون من المؤمنين, añára mumin boni zaitam, illan hotá hoi no fare moton Allah subhanahu wa taala rosúl di faranor moksud. Ó báiyain ókkol, onora soón, somosto rosúl ókkolore Allah subhanahu wa taala wohi gorí adde kitab ókkol di, í kitab ibá koumor hañsé foóñsai diyé. Onora soó, edde Kuran zettót mazé mutala goriba, Musattún no Allar kitab bare no hádis asé. Musar hádis hoiyé de horkún nái, Isar hádis hoiyé de horkún nái, Ibrahimor hádis hoiyé de horkún nái. Yar baadot, yar agottún zitara rosúl ókkol di fariyé, iínor mazé ze kitab ókkol di fariyé, iínore koume kélaiyé. Kélaiyé de keéngorí, híinor tará tará mani ókkol goijjé. Tóile híanolla bili Allah subhanahu wa taala ahérotti zibá Kurane Karim di fariyé, ibáre muhaiminan alai, ibáre muhafez bai, ibáre sobse beci hefazot, ibá óilde ki zorurot de, ibá kiyá? Yar baade zettót mazé ar honó kitab no aibó, honó rosúl no aibó. Yar agottún zerokkún kitab ókkol aiccé, tar baade rosúl ókkol aiccé, kitab ókkol aiccé. Híine utára ki golti goijjé, híinore ki goijjé, eslah goijjé. Amma yar baade zettót mazé honó rosúl aibar nái, kitab aibar nái, tóile ibáre hefazot gorana beci zorurot óiye. Tóile báiyain ókkol, aijja Allar kitab ibá óilde ki mahfuz, Allar torofottú mahfuz gorí diyé, Allar rosúle ibáre asé koumor dormiyanor mazé mahfuzor sáte ibá diyadde duniyar mazé giyé goi. Amma zerokkún rosúlor namor mazé aijja ahadis ókkol, iín óilde mahfuz no, iín óilde zar mozahab loi mutabek ó te sóhi ó, iín óilde rosúlor namor mazé leikké, rosúle hoiyé honódin no ibá Allar namor mazé hé misá hotá hoi faredde óite, ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Allar fore misá hotá hoi faredde óite, rosúlor fore misá hotá hoi no fare, zorur hoi fare. Iín itarar hotár zoriya sobut ó, kiyá itara zin tarar mozahabor mutabek ó, tara sóhi ó, zin mozahabor mutabek no, híinore golot ó, onora nize yó dekó de hotá. Lekin ahadis zin rosúlor namor mazé zin sobut gore, iín beggúnore itarai no mane. وكان الله عزيزا حكيما, Allah óilde zobordos hekmot. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه. Lekin Allaye hore sakki dedde tuáñr torof zibá nazil goijjé, ibá óilde Allaye nizor elóm loi nazil goijjé re. والملائكة يشهدون, firista ókkole yó sakki dedde ki, sakki dedde ibáre Allaye nazil goijjé re. وكفى بالله شهيدا, Allah óilde sakki ónor mazé kafi. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله, hámaha zitara kufuri goijjé, í kitab ibáre no mane, ibár hotá húnibolla toiyar nái tara. وصدوا عن سبيل الله, aró Allar rasta ibáttu maincóre ruker, aito no der, no hore, iín hore bane bane hoódde tara, نعوذ بالله من ذلك. Tarár samne moloi ókkol asé, honó moloi aijjar asé golot dóribolla, tarattú mouka no dóre. قد ضلوا ضلالا بعيدا. Yakinan itara duror gumrar mazé foóñssi goi itara. إن الذين كفروا وظلموا, ar zitara kufuri goijjé, aró zulum goijjé, ibáre no maniyadde. لم يكن الله ليغفر لهم, Allaye honódin tarare maf no goribo, í manúic inore maf no goribo. ولا ليهديهم طريقا, inore honó rasta dekái no dibo. إلا طريق جهنم, magar jahannamor rasta dekái dibo. خالدين فيها أبدا, hér mazé hamica hamica tákibo. وكان ذلك على الله يسيرا, yián óilde Allar fore beci asan. Ó báiyain ókkol, í hotá matedde inor zoriya onora hotá no buzíle yó, alfo duk hosto gorí buzí loiba, kiyá inore mana gorí no fare. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم. Ó manúic ókkol, yakinan tuáñrar hañsé rosúle hók ibá loi aiccé, tuáñrar Robor torofottú Kuran ibá loi edde aiccé riya. فآمنوا خيرا لكم, tuáñra iman ano, tuáñralla bóli beci bála. وإن تكفروا, zodi se tuáñra kufuri goródde óile, فإن لله ما في السماوات والأرض, hámaha Allalla bóli asmanor mazé zeto kissú asé, zominor mazé zeto, beggún Allallai. وكان الله عليما حكيما, Allah óilde beci zanoiya, beci hekmot wala. Tarfore aró ayator mazé aiccé de ki, Allah subhanahu wa taala foitto nobi ókkolor fúañti Allah subhanahu wa taala kitab nazil goijjé, somosto nobi ókkole kitab loi aiyédde koumore kitabor hotá hoiyére Allar hókum húnai diyére. Allar hókum ibár mazé koumore tuillére. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Manúic ókkole beggún uggwá ummot asíl, Allaye hoóre, Allaye ki goijjé, nobi ókkolore di fariyé, tarare bocarot doiya bane de, dolla goiya bane. وأنزل معهم الكتاب بالحق, ítarar fúañti kitabore hókkor sáte nazil gorá giyé, ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه, táke manúic ókkolor dormiyan tará ziyán ektelaf goré, yíanore fáisala goríballai. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه. So, Itará ektelaf no goré, illa tarár hañsé kitab ibá donor baade tará ektelaf goijjé dé, من بعد ما جاءتهم البينات, tarár hañsé bayyinat ainor baade, dolil ainor baade, tará ektelaf gorí dé, tará tará mazhab ókkol banaiyé híne. Allar kitabor mazé ektelaf gorí dé, بغيا بينهم, tará zidbazi gorí dé. Ibáye hoilé añára maintam no héen hoiyé dé. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. Allaye de asé zitará mumin asé hínoré ektelaf, í hók ibá diyé dé, tará ziyán ektelaf goré híyanor mazé Allar hókum loi taráre hedayet goijjé, tará ektelafottú bair gorí dé, Allar kitab ibá dóijje. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allaye óilde ki manúic ókkolore ki gorér, sirate mustaqimor torof ki gorér, hedayet gorér. Hétolla buli aró uggwá ayotor mazé só onora, وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Ín ayat ókkol beci mortoba zikir goré, barbar zikir gorónor ocúda ki, onora kitabe ibá hók buli buzí adde, kitab ibár ettebar mazé aibólla barbar í ayat ínore duare duare boyan gorá zadde. Allaye hoór nobi ókkolottu misak loiyére, mi tuáñrare kitab adde hékmot domot dóito gele. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم, fir tuáñrar hañsé eén uggwá rosul aiyé dóito gele, zibá tuáñrar fúañti ziín asé híinore sócca manilore. Mani ki, tuáñrar hañsé ziín asé, yáni Tourat, Injil, yar agottú zidukkún kitab hók híin loi ek dóilla hotá hoódde óito gele rosul aiyé dé. لتؤمنن به, zorur bizzur híbar sáte iman ainno, ولتنصرنه, zorur bizzur híbare modot goijjó. قال أأقررتم, tarfore Allaye hoódde ki tuáñra ekrar goijjó né, وأخذتم على ذلكم إصري, yíanor mazé mor zimmadari tuáñra kobul goijjó né? قالوا أقررنا, cómosto nobi ókkole ki hoiyé? Añára ekrar goijjí. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Tarfore Allaye ki hoór, tuáñra sákki táikko, miyó tuáñrar fúañti sákki dóiya bútottún. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ze hoór yar baade firi giyé goi, itará óilde fásek manúic ín. Tarfore Allaye ki, أفغير دين الله يبغون, ki itará Allar dinor elawa arekkán talac gorédde, وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. Híballa buli asmanor mazé zeto kissú asé, zominor mazé zeto ki kúci gorí na kúcir sáte, beggúne híballa surrender ói giyé, وإليه يرجعون, híbar torofe itarare beggúnore luta zaibo re. قل آمنا, keéngorí iman aníbo Allah subhanahu wa taala boyan goré, قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ai Rosul, tuñí hoói do, illangorí iman aní, keéngorí Allar sáte iman ainno, añárar fore zin nazil gorí hínor sáte iman ainní, ar Ibrahimor fore zin nazil gorá giyé, Ismailor fore, Ishakor fore, Yakubor fore, Asbator fore, Musar fore zin diya giyé, Musa adde Isare zin diya giyé, ar nobi ókkole hítarar robot robot zin diya giyé, mi inor sáte iman ainno, en hoói do tuñí. Tóile só bái, en ókkol cúde Allar sáte iman ana, Allar Rosul ókkolor fore ze kitab nazil gorá giyé, inor sáte iman ana. Ó bái, en ókkol, aijja kitab ín baade, asmani kitab ín baade, zin manúic ókkole tará tará din ókkol baniyé de, tará mane, inor honó dolil asé né honó? Tarfore ki hoór Allah subhanahu wa taala, والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم, itarar dormiyame, honíkkar dormiyame forok no goróm, ونحن له مسلمون. Añára óilde ki híballa buli surrender. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Itará zodi se dinor etebare surrender no óiyadde, arekkán zodi se talac goijjé, mi honó din kobul no gorim. Allaye ki hoór? Ín bidi kitab diyóm, ín baade tará arekkán din zodi se gorí aiyédde óito gele, mi tará bilkul kobul no gorim. Í kitab ibáttu wá foribó. فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Íba óilde ahérator mazé nuksani uthé bitti óibo. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. Keéngorí Allaye, keéngorí illan koum uggwáre Allaye hédayet goríbo, zibáye hoóre imanor baade kufuri gorí diyé. وشهدوا أن الرسول حق. Aró sakki dedde Allar Rosul hók bili. Hók bili mane, lekin Allar torofottún zibá kitab aiccé, íba manibálla toiyar noór. وجاءهم البينات, tarár hañsé bayinat ainné. والله لا يهدي القوم الظالمين. Allaye óilde illan zalim koum inore hédayet no goríbo. Tui Rosulore manodde óile hámaha kitab ibár bútore zin asé, ín mana foribó. Ín no manodde óile héttor mazé Allaye ki no goríbo? Ín kufuri goijjé de manúic inore Allaye hédayet no goríbo. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Í manúic inor bodola óibo de, inor fore Allar laánot, firistar laánot, tamam maincór laánot, خالدين فيها, hámica hámica tákibo. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Itaráttun honó azaboré tokfif gorá zaito no, Hono taráre cómoi diya zaito. إلا الذين تابوا من بعد ذلك, mogor zetará touba goijjé yar baade, وأصلحوا, nizore nize islah gorí félaiye. فإن الله غفور رحيم, hámaha Allah óilde beci maf goríya, beci ador goríya. Ó báiyain ókkol, só, cómosto nobi ókkole zibá dawot di, ibá óilde kitabor dawot. Í kitab ibáttu dóri cé one amol gorí aiccé óito gele, híyot mazé Allaye kobul goríbo, noóile kobul nogoríbo. Inor baade aró ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiye, ذلك هدى الله. Cómosto nobi ókkolor zikir gorí, beci nobi ókkolor zikir gorí, Suratul An'am mazé Allaye ki hoór, ذلك هدى الله. Ibá óilde ki Allar hedayot de, يهدي به من يشاء من عباده. Allaye ibá loi hoóre híbar bonda ókkolottún zaré saá taré ki gorí fare? Hedayot gorér. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Zodi cé itará cirik gorédde óito gele, itará ziín amol gorér, iín taráttun háfto ói zaibo. Itará córik gorédde óito gele, í kitab ibá sára oinno kiyóre zodi cé mile mile manedde óito gele, itará ziín amol goijjé iín óilde borbad. أولئك الذين آتيناهم, tóiya. Ó báiyain ókkol, iíne horukkún jahil ókkol, híine ki hoó, aijja Kuran ibá manedde yiánoré cirik goré bele. Auzubillah, cirik kare hoó iín no sine tará. Cirik mane ki? Tuñí Allar uáñti, Allar kitabor uáñti ar uggúa miliyadde manodde óito gele ibá óilde córik diya. Córik goródde tuñí. Córik gora mane milon. Ehón Allaye uggúa kitab di fariyé. Kitab ibáre bad di, ibár hókumotoré no mani, arekkán hókumotoré tui manór, ibár loge mile mile manór, ibár hoóre córik gorón hoóre. Aijja ki hoór, Kuran manon ná córik bele, nauzubillah, iínottú jahel fottí jahel, auzubillah. Tarfore Allaye ki hoór, أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. Itará hoóre ki? أولئك الذين آتيناهم الكتاب, mi itaráre kitab diyum, hókumot diyum, nobuwot diyum, فإن يكفر بها هؤلاء, zodi cé itará iínor sáte kufuri goittó, í rosul ókkole, nobi ókkole, فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Mi ibá loi hoóre eilla uggúa koumoré mi wokil banai ditum, zibá iínor sáte kafer no óibo. Hílla uggúa koum ani félim mui. أولئك الذين هدى الله, í manúic iín, í rosul iín mi hedayot goijjóm be, فبهداهم اقتده. Ki goró? Hítararé mi di kitab loi hedayot goijjóm, kitab híbar ki goró? Tuáñra ekteda goró. قل لا أسألكم عليه أجرا. Ei rosul, tuñí koumoré hoói do, mi yiánor fore honó ujurot no magomor, إن هو إلا ذكرى للعالمين. Ibá kissú no, ekmatro tamam jahan wala bele zikir. Tarfore وما قدروا الله حق قدره. Yiánottú kitab murad diya. Ehón manúic ókkole, bout manúic ókkole buzí no fari tará ki goijjé, nobir sunnot buli hoódde tará ki goijjé, nauzubillah, onora só yar baade ayat, وما قدروا الله حق قدره, Allaré hoóre ziddúr kodor goron, iddúr kodor no gore, إذ قالوا, zettót hoiyé, ما أنزل الله على بشر من شيء, Allaye honó bocor fore honó ciz lame no de, yián zettót hoiyé, yiánor zoriya Allaré ziddúr kodor gora foittó, híddúr tará kodor no gore. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. Allaye ki hoór, ó kitab ibá hone nazil goijjé, ei rosul, tui koumoré hoói do, ó kitab ibáre hone nazil goijjé, zibá loi edde Musa aiccé, mi zibáre nur edde hedayot banai di fariyum manúic ókkololla. Híbare tuáñra kitab banaiyó. Híinoré zahér goittá kissú, aksór óle tuáñra luwai rakítá. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. Ziínor zoriya tuáñra bafdada ókkole no zainto, híllan cis ókkol mi zanai diya giyé tuáñrare. Ibáre hone nazil goijjé? قل الله. Tuáñra keéngorí honó rosulor fore honó cis, honó bocoror fore honó cis nazil no gore keéngorí hoila tuáñra? Híba hone nazil goijjé? Musare diba de híba Allaye nazil goijjé re. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Fir iínoré cúri do, tará bohosa bosimme, tará kélkutomme fori tákok. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه. Í kitab ibá mi zibáre nazil goijjé, ibá mubarok kitab. Yar agottún zidukkún kitab ókkol asé, ibáre ki goré? Tasdik goré. ولتنذر أم القرى, Ummul Qura dor lagaibolla. ومن حولها, Ummul Qurar ate face ziín asé, iínoré dor lagaibolla. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به. Zitará ahératoré biccác goríbo, hámaha ibár sáte iman aníbo. وهم على صلاتهم يحافظون. Itará ibár solator fore tará ki gorédde? Hefazot gorédde. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya Allah, ya Allah, koum iínoré hone buzé fore, subhanallah. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق. Ar nobiré só, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allar nobir fáisala no maille honódin mumin ói no faribó manúic ibá. Hílla Allar nobiré ki gorí der, foroz gorí der de, Allar nobiré hoódde, mi tor torof kitabe nazil goijjum, kitab ibá loi fáisala gor. Allar nobittún Kuran loi fáisala goronnán wajib. Tóile Kuran loi zodi se fáisala goijjé de, híba no maille tuñí kafer. Tóile Allar nobiye fáisala goijjé de hín beggún ki? Kuran. Den hí Allar nobir hañsé Yuhudi ókkol, ahale kitab ókkole fáisalalla aiccé. Híyattor mazé Allah subhanahu wa taala híbare ki, "وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله." Keéngorí toré hákem manibó ítara? Hítarar hañsé ore, hítarar hañsé ki asé? Tourat asé, Tourator mazé Allar hókum moujud asé. Híyan táibare no manibare tottú ekkán fáisala loibolla aiccé. Hétolla Allar nobire aiyédde ki, "وأنزلنا إليك الكتاب بالحق", mi tor torof kitabore nazil goijjám, "مصدقا لما بين يديه", yar agottú ziín kitab asé, híinore tosdik gorer. Ódore hókum yían Touratot asé, Injilot asé, beggúnot asé. من الكتاب ومهيمنا عليه, híbar fore íba muháfez íba. فاحكم بينهم بما أنزل الله. Tui hítarar dormiyane ma anzalallah fáisala gor. ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. Tui hítarar mon manir etteba no gorí, tor hañsé hók ziyán aiccé yíanottún. Hók yíanore no mani hítara hórukum mon mani din córiyot tara din banai diyé, yíanore etteba no gorí tui. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Mi hariyé holla bili tuáñrar bútottún córiyot diyum, minhaj diyum, alok alok kitab diyum tarare. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Allaye sailé beggúnore uggúa ummot banai faitto. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. Lekin Allaye tuáñrare emtahán gorédde, tuáñra ziín diyé, tuáñre Tourat diyé, Tourat loi emtahán gorér, Injil diyé, Injil loi emtahán gorér, tuáñre Kuran diyé, Kuran loi emtahán gorér. فاستبقوا الخيرات. Tuáñra ki goró? Ziyán háirat asé, háirat, háir, cúde háir no hoó. Tóile ki Injil, Zobur, iínor ze háirat asé, iínor ki goró? Allar hókum híinor ki goró? Musabaka goró. إلى الله مرجعكم جميعا, Allar torof tuáñra beggúnottún za foribó. فينبئكم بما كنتم تختلفون. Tuáñra ziín ektelaf goró, iínor mutaallik híbaye hóbor dibó. وأن احكم بينهم بما أنزل الله. Nobire keéngorí foroz gorósso? Tui hítarar dormiyan mazé Allaye zibá nazil goijjé, ibá loi fáisala goró tui. ولا تتبع أهواءهم, hítarar mon manir etteba no goijjó. واحذرهم, iínottú húciyar táikko tui, أن يفتنوك, tuáñre fitnar mazé, mubtalar mazé félai dibó, عن بعض ما أنزل الله إليك. Tuáñr torof zibá nazil goijjé, ibár baasottún tuáñre fitnar mazé félai dibó, oinno kissú loi tuáñre fáisala gorá óibo. فإن تولوا, zodi se ítara Kuranor fáisala, Allaye zibá nazil goijjé, ibá fáisala no mane de óite firi zargói óile, فاعلم, e hotá zani lo, أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم. Allaye hámaha tará baaz guná sóbabe taráre mosibot foóñsaibo. وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Hámaha maincór bútore aksar manúic óilde fásik. أفحكم الجاهلية يبغون. Ki tará jahiliyotor hókumoré saádde? ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Allar hókumottú ibára bála fáisala goríya honnúa asé de tará yakin goríya asé koum hínolla. Ó báiyain ókkol, í Kuran Allaye zettót mazé Kuran forá za cuf mari táibolla. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Kuran ibá zettót mazé forá zai, tóile Allaye ki hoiyé? Han lagai fúni táko, cuf mari táko. Í hókum yián fura manibolla toiyar nái. Te Allaré keéngorí mane? Allaye hoódde, إنما يستجيب الذين يسمعون. Zetará fúner, taráye manibóre. Taráye istijaba. Tui fúnibálla fura toiyar nái. Zilla kafer ókkole, لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Kafer ókkole hoiyé de, Kuran ibáre no fúinno. Hér mazé bekar hotá ókkol hoó, uzor do, take tuáñra galeb óit faro. No fúinle moton manúic ikká no óibo. Halas, tar mozhab loi te fori tákibo. Ehón fúinle moton Allaye rahámot gorí tar dilor bútore gole de óito gele, tar bútore ki aibó? Hedayet aibó. Lekin fúnibálla fura toiyar nái de óito gele, keéngorí ciz ibá buzít faribó tará? Lekin Allar hókum yián no mane, amma tui tará baniyé de híndori no goró, tuáñra kafer buzibó. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar ayat inore buzíyar de, inore manibálla beggúnore toufik. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.